Nah teman-teman, jadi ini aku lagi batuk, pilek, dan keringat dingin. Ini mertuaku saranin aku minum air jeruk nipis pakai garam dan kecap manis. Nah, ini kita aduk. Setelah semuanya masuk ke dalam gelas, kita aduk merata. Kata mertuaku nggak usah ditambahin air, tapi aku tambahin air sedikit biar nggak terlalu kecut gimana gitu. Nah, kita coba minum ya. Nah, ini setelah aku minum itu leherku berasa lega, nggak terlalu gatel lagi.